We were lovers for the first time, running on the red lights. Berlokasi di Jalan Pemuda, tepatnya di Kompleks Pemuda City Walk Pekanbaru, Hangout Cocktail Bar and Kitchen hadir sebagai salah satu tempat tongkrongan asik untuk kalian yang ingin menikmati hiburan live music sambil menyantap beragam menu kuliner. Dengan suasana interior yang dapat kamu pilih sendiri seperti klasik glass house, bird garden, dan cocktail garden. Selain dimanjakan dengan suasana tempat yang cukup santai, di Hangout Cocktail Bar and Kitchen ini kamu dapat menikmati berbagai menu western pilihan, minuman kopi, hingga mocktail yang siap menemani santai Anda bersama keluarga, teman, dan relasi. Ya, tentu saja sambil menikmati hiburan live music dan hentakan musik disco dari DJ. Hangout ini bernamakan Hangout Cocktail Bar dan Kitchen. Jadi kita lebih fokus ke apapun dan siapapun yang datang ke sini, kita mempunyai solusi one stop service di mana pelanggan-pelanggan itu bisa memilih dia lebih menikmati yang mana. Seperti kita ada venue dining room, ada glass house, ada cocktail garden, ada semi outdoor. Yang family itu bisa menikmati ruangan dining atau restonya kita yang non smoking dan lebih cocok untuk suasana yang family. Bagaimana? Cukup recommended bukan? Jika kamu ingin kongkow asik bersama teman maupun keluarga, tak ada salahnya kamu coba tempat tongkrongan yang satu ini. Apalagi selama bulan April, manajemen Hangout Cocktail Bar and Kitchen tawarkan promo menarik diskon 40% untuk seluruh menu makanan. Getting drunk on the train track, way back when we tried our first cigarettes. Oh, $10 was a fat